One Fanta for 5. Good for 4 person. So, ayan. 5 ka na malitan, 5 tapos na. Ayaw nga pala, oh. Tapos, ayan daw sa kanya. Butang na di. Dirty part na. Tiki-tiki. May isang spoon lang. Okay. Oh, kita mata mo. Oops, oops. Oh, okay. Kita matan dyan. Bagay lang. Nagatidog dyan. Gusto nga na palang ipatin. Oh, next. Sana yung next. Asos na gawin sa Ayan. Joy may sanga. Joy may sanga. Ito. Pagliman may kano. Pag vitamin. Royal. Ay. Good for 5. Okay. In Manay. In Manay. Tapos bukas ulit ha. Or bukas ulit.